Uitzaaiingen na ini jubonyo efu botmetastase. Morof den sikisma sa abi uitzaaiingen na in den bonyo abskin ati na presi peden kundu panya. Nanga van röntgenfoto of van botcentigrafie, you can see de uitzaaiingen. Zo lees je 4 wan presi nomo sa e atju, maar morof siki presi kan de sa you ne firi. Den kan duwan behandeling sa de kari APD behandeling. If je kies behandeling disi, you must go alamu voor wa erde na atoso. Dan je kies van infuus na nga voer kalk. Fu mek den bonyo kontra nga baka. A tumor no sa gwe na nga behandeling disi. Ook toe den abi perki sa je kan dringi da you no abi fu go na atoso. Actie if a behandeling dati de boom fu you toe. Want tra soortu botmetastase de ook toe. In a soortu disi askin e mek furu kalk. If you aba soortu botmetastase disi, APD, no sa jepi. Chemo nanga hormoontherapie kan jepi fu vet nanga den uitzaaiingen disi. Bestraling, radiotherapie, kan jepi fu pura skin ati. Uitzaaiing in de long, longmetastase. Te kundu panyana in de long, you kan 4 benotu. As ikisma no kan kies bro, as a koskoso en a kan kies problema fu krentrapu. Tap van long foto adatra kan si if panya kundu de drape. Chemotherapie nanga hormonen kan mek dat asiki no sagomoro fara is isi en kan de asiki is stop helemaal. Den dress disi kan verander akundu. Apanya kan mek dat so lesi van soort watra e kon abaka den long. Diste kari pleuravocht. Nanga van soort nai te kan pura watra disi na ine a boskast. Baka dati asikisma no deso benautu moro en a kan taki en denki moro bitre. Uitzaaiing na in a levermetastase. Cel fu atakrusiki na bobi, campagna in a levre. A levre na een belangrijk orgaan na in ons kin. Dat is zorgu dat een broedu e kring. A levre de belangrijk voor ons spijsvertering. Ons spijsvertering is zorgu dat sang un enyang e verteer. A fasi va a levre e vroko e mek you sabi dat you siki. You ne nyansu furu, je ko mangri, you ne firbung en you skin e geri. Te you uitzaaiing in you levre kan kon moro bigi en you kan firi skin ati moro esi. Van echo of van CT-scan kan sori san def du drape. Chemotherapie e jepi moro betre mek den uitzaaiing no kan kon moro furu en de kan kon moro pching. Uitzaaiing na in you edetontong e fu hersenmetastase. Ook de uitzaaiing na in you edetontong de. Un kan breiti dat smano aba uitzaaiing disi furu. Sa you kan si en firi te you abia uitzaaiing disi. E de ati te you opo, braak en alla soortu sani sang nego bumoro, uitvalverschijnselen. Lek you no kan si bumoro, you anu ne roko bum of you fadon zomaar. Dis na sani sai meki you sabi dat you editontong no e roko bumoro. Nanga van CT of MRI-scan den kan fini uitzaaiingen. Van behandeling nanga adresi corticoïden e jep is isi. Dan a hebifiri in you ede e saka en moro lesi den kan bestraal de uitzaaiing. Dis moes fu psa boom, zodat gezondus king kan tambong.